Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, pegge' bakas ne kite makasahud pu si Meta, ubus bu ekka magkomen iye si videote, bahasa maku baratu. Duk magsukul si ka'am kēmon iye me' si me' suportawin. Na sa'ingge kam kuwe'itu kabaratuhan, video inin upload ku, kuwe'itu ku hap Salasa. Ubus live te, ellew Juma'at, Juma'at inin. Time Saudi, lisag 10 subu-subu, ubus time Pilipinas, lisag 3 kohap-kohap. Sa'ingge kam makabatuk, magkomen ka'am tu'u ine-ine ne hadja komenbi, duk share bi pa'in isab videohin, duk si me' followers iye ga' pe maka-follow, followhun bi isab kite bi iye page ten. Sa iyan pamatukbin, ineddo' alenbin si sine-sine kēmon bakas magkomen, eddo'ku alenbin kēmon bu isiku diyalem galon-galon miya'an, ubus pinuwa' la'i alenbin arangan-arangan. Ga'i ne ku magta'at in English bang we'ey Yakanku hadja, pegge' jaman 2020 miya'an, ekka videoku ta-delete ku iye sababan paghinang-hinangku sa inin. Suga' ngeddo' ku 30 a'a, 50 arangan, si sine-sine magkomen, iye ineddo'ku alennen. Sali' du si load, atawakan si GCash, pangurungku ka'am kēmon. Basta 30 a'a ineddo'kun, duk damikkiyannen si YouTube du isab, magkomen ka'am la'i pegge' kēmon cellphone-in niya' Google ne niya' YouTube ne. Magkomen ka'am la'i duk subscribe bi kite iye YouTube-in, eddo'ku du isab alenbin la'i pinagtampu ne kēmon. Na bang niya' alenbi dambuwa' si Facebook, niya' alenbi dambuwa' si YouTube, na duwe alenbi iye diyalem galon-galon le ilengkong-lengkong bu ineddo' alenbin live e ellew Juma'at, Juma'at inin lisag 10. Na iye du i ganta' tapangurung si ka'amin, sa'i pegge' ga'i kam tatukid inurungan arangan-arangan. Duk hangkan ne pinagsali'-sali' 50 hadja si sine-sine tapuwa' alennen. Suga' masi niya' pinayaman si waktu pag-live ley. Suga' niya' share bi mismu iye video inin. Mangkin ne delete bi iye share bi videohin bang ubus ne kite bi mag-live Juma'at. Basta share bi, pegge' payamanku si waktu oras mag-live. Ubus bang ga' la'i inanan pa'in alenbin amban tapuwa'. Na iye du i requirements nen si ka'am, ubus, na delete-un bi sa' bang ubus ne ku mag-live iye videohin bang ga'i ne kam baya' mayamanne le si wall bi, iyan du me' idol. Na iye i me' idol, magsukul si ka'am, si me' followers ku, sali' du ba'ahu duk andang, magsukul si me' suportabin kēmon. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.